Tuni lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 3 a neu 13 pan 17 ciang. Tua khit ciangin Jesu in John tung pan tuisawpna a sang dingin Galilee pan Jordan ah hong pai hi. John in, "Nangmah in kei hong tuisawp ding hizaw napi-in kei kiangah hong pai na hi hiam?" ci-in a nial hi. Ahi zongin Jesu in, "Tu-in tua ci omsak in. Bang hang hiam cih leh hih bangin thuman thutang khempeuh i tangtunsak ding ahi hi," ci-in a dawng hi. Tua ciangin John in a mang hi. Jesu a kituisawp khit tui sung pan a thawhtoh laitakin thakhat in van hong kihong a, Pasian Kha Siangtho vakhu bangin hong kumsukin ama tungah a khawl a mu hi. Tua ciangin vantung panin aw khat hong ging a, "Hih in ka lungnopna, ka it ka Tapa ahi hi," a ci hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.